Renault tarbesõidukid on väga populaarsed. Reeglina selles vallas väga suuri muutusi ei kiputa ette võtma. Seda toredam on, et otsustati uuendada Renault selle segmendi lipulaeva Masterit. Master siis jõudis nüüd ABC Motorsisse kohale ja eile pälvis ka pidulikult siis Van of the Year 2025 auhinna, nii et tunnustust ka juba leidnud ajakirjanike poolt. Ja loomulikult hinnatakse Renault tarbesõidukid väga, sellepärast, et nad on Euroopas olnud enim müüdud juba aastaid ja Eestis ka tegelikult omas klassis nad ikkagi neid hinnatakse selle vastupidavuse ja töökindluse poolest. Mis siin siis kõik ikkagi muutunud on, kui välisestelt vaadata, siis tegelikult välimus on juba muutunud? Masteri puhul on nüüd tõesti kõik muutunud. Tal on täiesti uus platform. See on ka üks põhjus, miks ta selle Van of the Year auhinna pälvis, on see, et see platform on niivõrd mitmekesine. Et tal on võimalik siis samal autole paigaldada nii diiselmootorit, elektrimootorit kui ka vesinikmootorit. Vesinikmootoriga läheb natukene aega, aga elektrimootor on meil juba loodetavasti selle aasta lõpus kohal. Kogu see kere on disainitud tuuletunnelis, mis tähendab seda, et ta on ülimalt, noh, iga detail on hästi läbi mõeldud, ta on väga voolujooneline, mis annab siis diiselmootoril kütusekulu kokkuhoidu umbes 1,5 liitrit sajale ja elektril, siis varasema elektrimasteriga võrreldes 27% väiksem on energiakulu. Nii et noh, need on ikkagi suured numbrid, mida annab kere disain, mida annab kaalu kokkuhoid nii edasi. Eks. Ja mis ei ole muutunud, on siis selle auto praktilisus. Kandevõime ikkagi noh, cirka 1,5 tonni, 1600 midagi kilo, veab kuni 2,5 tonnist haagist. Diiselmootori versioone on siis erinevaid võimsusi 4, hakkab 105 hobujõust peale, läheb kuni 170. Üsna pea lisandub ka nüüd, praegu on 6-käiguline manuaalkast, aga tal tuleb 9-käiguline automaatkast. Tal on peal samasugused juhiabisüsteemid nagu sõiduautodel. Tal on samad mugavused alates sest multimeediasüsteemist Open Air Link, eks ole, kus on siis Google teenused kõik sees, juhtmevaba Android Auto, Apple CarPlay. Sa saad Google kaudu anda autole hääl käsklusi, vii mind sinna või helista sellele. Kogu see mobiilse kontorilahendus, need istmed on muutunud veel mugavamaks, sul on seal arvutilaud, tahvelarvuti hoidik, kõik võimalused teha oma tööd ka see, mis ei puuduta otseselt sõitmist. Ta on nüüd oma klassi kõige laiem, 1312 mm, kui ma nüüd viimaste numbritega pihta panen. Mis tähendab seda, et sinna läheb euroalus ilusti otse uksest sisse, ei ole mitte mingisugust punnitamist kuskilt, et kõik see ligipääsetavus on tehtud paremaks. Ökonoomsusest veel nii palju elektri masteril tuleb nüüd kaks erinevat akuversiooni. Väiksem on siis 40 kWh ja suurem 87 ja noh, kui see väiksem on mõeldud sellukeste linnasutsakateks, siis suurema läbisõit ühe laadimisega on kuni 460 kilomeetrit. Tegelikult see on ikkagi juba päris pikk otsi Eesti mõistus. Selline klassikaline kaubaruumiga Master. Kas on siin Masteri puhul võimalik ka muid versioone kui lihtsalt selline tavaline kaubauto? On küll, jah, see toodete valik tegelikult ka tehase poolt pakutavates kereversioonides on veelgi laienenud. Meil on nüüd Renault tehase poolt juba 40 erinevat versiooni, noh, kastiautod, kallurid, furgoonid ja ka Eestis tegelikult, noh, ütleme Eesti Renault edasi müüjate, see know-how ja see oskus teave neid autosid ümber ehitada ja neid ümber ehitajaid leida on, ma arvan, ka konkurentidega võrreldes üsna suur, et see meie teadmised selles vallas on ikkagi väga tugevad, et tulge oma konkreetse sooviga kohale, mis teil täpselt vaja on ja me kindlasti leiame selle lahenduse. Kas ka tarbesõidukite puhul kehtib see kuldne reegel, tulge ja saate ka proovida auto? Jaa, tänasest on meil ABC Motors Paldiski maantee 105 on see auto proovisõiduks olemas. Kui väga suur järjekord tekib, siis võib-olla peab aja ette broneerima, aga põhimõtteliselt võite ka niisama läbi tulla.